Malawian Camera. Situation Malawi, 3rd March 2025. Tufuna tingokuzani zinthu zina zipata nakuzani kuti ndi kupasirani shocking story. This is now a story imene ndikupasirani pa nthawi inoyo. Bridge imene mukuyonayo ndi yaku imene malumikiza Makhanga ndi ku Fatima. Msinjo umachira kuti msinjo waluwo. Ku Makhanga kuli anthu opitirira 5000 koma boma linachosa pa zifukwa zawo zimene wakuzidziwa. Ku Makhanga sukulu zinachosedwako, chipatala zinachosedwako, komanso magesi anachosedwa. Moti anthu amayenda movutikira kuchoka chigawo chimene chocho ndikupita ku Fatima. Peter Mutharika kanaona kuti mayendedwe amanali wovuta, anthu ochokera uku kuti azipita chipatala cha ku Fatima. Anaganiza zonna kuti pamene pamangidwe bridge. Ndipo bridge ya DPP pansi pa ulamuliro wa President Peter Mutharika, Professor Arthur Peter Mutharika, inayambika mu 2018. Mu 2019 mmene amalo achakwera bridge itasala pang'ono kuti imalizidwe. IMCP wa pansi pa ulamuliro wa President achakwera ananena zonna kuti bridge imene isapitirizidwe, sangapitirize zitukuko zimene zinaambisidwa ndi Peter Mutharika kapena kuti DPP. Ndiye mukhoza kuona kuti pa bridge imene iyi anthu kuti mayendedwe apa kuvuta chifukwa kuti bridge iyi sinathe. Kumene kuoneka mitambo kuno kumene kuchokera bridge kumapitako ndi chakunoko ndi kumene bridge inakhala ngati kuti sinapitirire basi inasidwa kaya pamenepo. MCP Malawi Congress patanena kuti anthu akuchigawo chakumwera kapena kuti kusanje chikwawa tilibe nawo ntchito chifukwa si anthu akuchoka chigawo chakwathu. Anthu awato ndi aboza. Muzikumbukira kuti MCP inanama zoti imanga Sidikimia Highway mpaka napano kulibe ku Sidikimia Highway sinapangidwe. MCP yomwe idadamizanso anthu chigawo cha East Bank kunena kuti amanga nsewu kapena kuti highway amati Gwanda Chakwamba Highway. Nsewu umene udu ndiye kuti obviously udusa East Bank chifukwa Gwanda Chakwamba amachokera ku Chinyanje kumene madusa Livunzu, Nkathe uko, Mitondo, Masenjere. Kungopitira Masenjereyo ndikupita uko mmakha kuno mpira pa Chakwamba. Pasogolo pakepo ndi pamene mmakafika ku Fatima. Ndiye kumene kumafuna kuti kumangidwe highway imene imayena kuti zichedwa kuti Gwanda Chakwamba Highway. Kuma ma highway onse wametu kamba Sidikimia Gwanda Chakwamba palibepo highway imene yamangidwa pano. Ndiye it's very sad chifukwa chokuti bridge imene ya DPP imene anayambisa iyi mukhoza kuiona imene yamangidwamo palibepo chinyengo chinachitika amene popo. Mazi onse amene akubwera wa bridge yo idakali mmene momwe ndipo palibe sinagwe bridge imeneyo. Mutharika anakhazikisa amene popo maziko olimba kwambiri kuti anthu ochokera chigawo chawo asamayende movutika. Sad thing is pansinje umene umasija kuti nsinje waluwo umene mukuonawo ndi umene taya mbale wathu umene amachedwa kuti Tamsen Lungu amene amagwira ntchito ku department ya zamoyo kapena kuti nthambi ya zamoyo pa chipatala cha Fatima. Tamsen Lungu amachokera kwa Chimomboko. Ndiye pa nthawi imene iyi amachokera kwa Chimombo Nsanje kupita kuchimene amagwira ntchito Nsanje komweko koma chigawo cha ku Fatima. Ndiye amaoloka pali misinje itatu imene maolokedwa, wina ndi ntaya moyo, ndiye pali wina, ndiye pali uwo malizira wa paluwo. Pa chifukwa chonena kuti bridge iyi is not completed, anthu akumagwirisa ntchito mabwato kapena kuti ngalawa kumwera kuti mati ngalawa. Akumagwirisa ntchito ngalawa kuoloka ndikafika kumene kumakhanga kumene kufuna kuthere bridge uku pamene anakhanga kuti inayimikidwapo. Ndiye koma ngalawazi sizikuthandiza kapena kuti mabwato amene wasakuthandiza chifukwa kuti anthu ambiri akutaya miyoyo yawo pa nsinje umene ndi nsinje wokuya kwambiri waluwo. Tamsen Lungu atakwera bwato inakaomba zipira zimene kuza kapena kuti mizati imene yachinjiriza ujeni bridge yo kapena kuti ulaloka kuti kapena isatani kuti isagwe. Ndiye anaomba zimene zapasi mzemu kuziona zimene zachinjiriza bridge kuti isagwe. Timene toto ndi pamene boti inaomba chimene chocho ndi boti ija inatembenuzuka ndikugwera madzi anthu onse analipo 8. Kuma pa anthu 8 7 anapulumutsidwa. Panali sonkhalambaso pamene pazinapulumutsidwa koma Tamsen Lungu amene amagwira ntchito ku Department of Health atangogwera madzi sanatuluke. Zinatengera maola ochuluka
ndikumusakasaka koma anazakapezeka pamapeto wake munthu uja wamwalira moti maliro wake Thompson Lungu amayikidwa dzulo pa 2 March 2025 mzimu wake uwuse mtendere. This is very sad. Malawi Congress Party zimene mukupanga si zinthu zothandiza. Chitukuko ichichi si chitukuko cha DPP. Ngati DPP anakujiyambisa, yes anajiyambisa. Komano mukamapanga zitukuko, muzizo zono kuti mukupangira aino ake adziko amene amalipira misonkho. Malawi ina aliyense akuyena kuti azikhala osangalala, azilanda chifukwa Malawi ndimakuwuzani, Malawi amene amakhala kumuzi samalira zinthu zambiri. Zimene mmalo mcheza zija makufuna Mungu zikwanirisa. Komanso mabridge, zipatala zabwino, skulu zabwino, ndi zimene ndo anthu amafuna. Chakudya anthu azikhala nacho mbwadi make kuja, madi make mizimu, chakudya chizipezeka, mafertilizer amene muna namaja azipezeka mizimu. That's what all anthu akumuzi amafuna. Basi. Koma iniyo pa zonse zimene munalonjeza palibe chimene chikuchitikira. Lero chakwera kumazi chakuti achimwendo akumamucha chakwera kuti ni malitiri. Sinozo kuti malitiri wake ndi wotani ati chifukwa kuti anayika zitukuko. Kuti malitiri amakhala so kuti woyika zitukuko. Komanso zitukuko zake ziti zimene mukone nazo. So this is very sad. Iwo munthu wakumwera ngatidi ulo ochokera chigawo chakumwera. Video iyi ukayionera ikukhuze ndipo upange chiganizo right now before 16 September. MCP ilibe nawo ntchito ndipo pali audio ina yake imene achimwendo amayankhula kunena kuti tilibe nawo ntchito anthu akumwera. Sitingataye nthawi ndikumapanga zitukuko anthu akumwera chifukwa si akwathu. DPP imene inapangira zitukuko pa Central Region sinawerengere zonna kuti anthu asa chigawo chathu. Stadium ija ikanatha kumangidwa ku chigawo chakumwera. Chifukwa ku Blantyre kuli anthu ambiri okonda mpira. Koma inaganizidwa kuti stadium ija kamangidwe pa Central Region. Interchange mainaso kumangidwa chigawo chakumwera. Koma mpira mthali kanasinda chiganizo kuna kuti stadium interchange imene tikamange ku area 18. Interchange imene. Kuganizira anthu achigawo zina chipani cha DPP chilibe tsankho ndi munthu. Koma anthu inu Malawi Congress Party mumaona zigawo. Iyayi undi ntumbuka asalandire chitukuko. Pano mukuti ati mukumanga airport kaya mukuti kaya chani kumeneko kaya mukuti otoni chiro akawatu soiva chimene mukumanga kumpoto naona pena pake. What are you constructing right now? You are busy constructing right now. This is too late. Ndakuza nikuti you cannot save Jericho. Kutasara 2 minutes. This is 11:58. MCP kodi zituko zimene from mukupanga zituko zake zanji. Mwana makonseku. Ndiye pano chifukwa kuti kwasala 2 minutes ndiye muzinena kuti fa tipange zakuti. Iweyo ngati Malawi zimene zikuchitika muziko muno zikukukhuza. Chiganizo uchipange pakadali pano pasanafike pa 16 September. This is very sad. Mzimu wa Thompson Lungu uwuse mtendere. Akanakhala kuti IMCP anavomereza zona kuti bridge imene anayamba DPP in 2018, 2019, 2020 kumayambiriro ayimalizise. Thompson Lungu amene amagwira ntchito pa chipata cha Fatima Sadaka mwalira. Tikuwuza kunena kuti imfai yabwera chifukwa cha kunyalanyaza kwa chipani cha Malawi Congress Party. Zomvesa chisoni. Paja amanena kuti when bad people meet, bad things happen. This is what we are seeing. Situation Malawi.